Hegaadankka macca asatoo, intte azinatuppe Xoossaa qaalaw azazettenna issoti issoti de'ikkokka, intte palamettennan eti intte yashshatettaanne intte geeshsha de'uwaa be'idi ammanana mala, etaw haarettite. Intte intte huuphe pixiyoogaaninne worqqaa wottiyoogan woy lo''o maayuwaa maayiyoogan intteyyo bolla baggaa loyttoppite. Shin intte wozanaa giddon de'iya lo''otettay Xoossaa sinttan intteyyo daro al''o gididi, xayenna ashkkenne woppu giida ayyaana gido. Ayssi giikko, hegaadan Xoossay immana giidoogaa ammanida geeshsha maccaasati beni wode bantta azinatuyyo haarettidi, banttana hegaadan daro loyttidosona. Hegaadan Saara Abrahaama, "Ta godaw" yaagada xeesaydda ayyo azazettaasu. Inttekka issibawunne yayyennan lo''obaa oottikko, I naata. Hegaadan azinatoo, intte maccaasati daafuranchcha mereta gidiyoogaa eridi, etaara issippe de'ite. Intte woosay xubettenna mala, Xoossay immido de'uwaa aaro kehatettaa eti inttenaara issippe laattiyo gishshaw, eta bonchchite. Hegaappe aadhdhiyaabaa gidikko, ubbay issi qofan de'ite. Issoy issuwaw qarettidi, ishanttudan siiqettite. Qassi issoy issuwaw kehiyaageetanne intte huuphiyaa kawushshiyaageeta gidite. Iitaa gishshaa iitaa woy cashshaa gishshaa cashshaa zaaroppite. Hegaa aggidi, Xoossay intteyyo anjjuwaa immanaw inttena xeesido gishshaw anjjite. Ayssi giikko, Xoossaa maxaafay hagaadan yaagees. De'o dosiyaynne lo''o wodiyaa be'anaw koyiyay oona gidikkonne, ba inxxarssan iitabaa haasayiyoogaanne worddo yootiyoogaa aggo. Iitabaa oottiyoogaa aggidi lo''obaa ootto. Sarotettaakka keehi koyonne a kaallo. Ayssi giikko, Godaa ayfee xillotukko xeellees. Qassi i ubba wode eta woosaa ezggees. Shin Goday iitabaa oottiyaageeta ba hanqqo som''uwan xeellees. Yaagees. Intte lo''obaa oottanaw amottikko, inttena qohanay oonee? Shin haray atto xillotettaa gishshaw intte waayettikkokka anjjettidaageeta. Asaw yayyoppitenne hirggoppite. Shin Kiristtoosa intte wozanan bonchchitenne a intte Godaa oottite. Xoossay intteyyo immana giido inttenan de'iyaagaw gaaso oychchiya ooyyoonne zaaro immanaw ubba wode giigi uttite. Shin hegaa ashkketettaaninne yashshatettan oottite. Qassi Kiristtoosan intte de'iyo lo''o de'uwaa iitabaa oottidobadan inttena cayiya asay ba zigiriyooban yeellatana mala, inttena zoriya wozanay geeshsha gido. Ayssi giikko, Xoossay giidobaa gidikko, iitabaa oottido gishshaw waayettiyoogaappe lo''obaa oottido gishshaw waayettiyoogee keha. Ayssi giikko, Kiristtoosi nuna Xoossaakko efanaw baayyo xillo gididi, makkalanchchatu gishshaw issitoo ubbaa nagaraw hayqqiis. I ba asatettan hayqqiis, shin ayyaanan paxiis. Qassi he ayyaanan qashuwan de'iya ayyaanatukko biidi, etayyo qaalaa yootiis. He ayyaanati amarida 8 asati haattan attido markkabiyaa Nohee keexxishin, Xoossay danddayidi gam''ido wode Xoossaayyo azazettibeenna asaa ayyaanata. Hegee xinqqatiyaw leemiso gididi, inttena ha''i ashshees. Lo''o zoriya wozanaappe Xoossaa woossiyoogaappe attin, bolla qitaa meecciyoogaa gidenna. Hegee inttena Yesuus Kiristtoosi hayquwaappe denddidoogan ashshees. Saluwaa biidi Xoossaappe ushachcha baggan i uttidi, kiitanchcha ubbaa, maataara de'iyaageetanne wolqqaamata haarees.